Abanyagihugu ku Mubone muri zone ya Buterere na Quartier Mugaruro muri zone ya Kinama barasaba ko umufurege uvana amazi y'imvura muri Quartier ya Gasenyi na Carama wokorwa neza ugashikanwa mu ruzi Gikoma. Aho ni mu nyuma yaho ayo mazi yataye inzira yononye ibitari bike. Aha twovuga imirima y'imiceri n'amazu nkuko twavyiganiwe n'umwe mu bayaze na Mashariki TV. Wegwe dufise umubabaro mwinshi. Umubabaro dufise urabona ko amazi yataye inzira. Umufurege wari uyu ari ukuye iyo oye mu Carama barawumanura bawuzanye rero bawugejeje ngaha baca bawuta hagati. Amazi rero acata inzira aca dusesekamo. Ubu twa dufise agahinda n'umubabaro kenshi kubera amazi yacu yaraguye, ivyacu vyaragiye, abana bacu ubu basigaye bagwaye kubera amazi mabi banwa. Tuza kwikangura mu gihe dusanga abana bariko barareremba. Amazi amanukanwe n'imvura. Imifurege haba harimo amatwarete kubera baca buguramwe amatwarete. Reka none inkurikiza zavyo mubona ahanini kubijanye n'imirima mwahora muri miranga ayi no kubaho kwa bisi yose mubona byishobora kwizira. Kizi tubona twebwe nuko aya maparasera urabona ko ngene yabaye, urabona ko hose habaye ikiyaya. Ahaye inkurikizi nuko abantu bazomarana kugeza uwo munsi umuntu wese ntazi ahiwe aho haca. Urabona haramaze gusiba n'akarimbo umwe wose ntashobora kumenya aho kari gace. Twebwe rero inkurikizi tubona niyo urabona nta kintu na kimwe butucifashije naho twahora turonderera akajumu aha ubona bahora baharima imiceri tukagenda guca ingero tukaronka ivyo kurya. Ubu ntibigikunda kubera hamaze gusibangana urabona nta muntu yoba kiharima kubera iyo nkukura. Twabonye bagira neza baje kubagarukirako. Mbega ivyo baronkeje birabakwiye muterana kamakara. Twebwe abagira neza bakoze kudufungurira uko aho tugeze ubu twari mu kwicwa n'inzara. Batuzaniye umuceri, baratuzanira ibiharage, baratuzanira amahema, baratuzanira imisegetera. Ariko rero nubwo baduhaye ivyo ntabwo bikwiye, twakengurutse ntabwo bikwiye, nta kintu cyo kuryama ko dufise n'ubu kandi turacarara hanze kubera imvura. Dusaba badufashe baturose amahema batugira nkuko bagize nk'abo kuwinterekwa. Ego bazoba bakoze naho turonka utwo dufungura ntidufite ico dutekamwo.